Мен тотоғыз, тотоғыз сенде. Мен даладамын, ал сен үйде. Қалаған бетке ұшып, қонамын әрбір жерге. Өйткені біз екеуміз тотоғыздармыз. Жайла. Ай. Мынаның даусын ай. Аузын жабар мекен. Ақыл көпке жеткізер, өнер көпке жеткізер. Мен одан жақсы айтам ба? Үре білу де бір өнер. Онда оған үрі беретейін. Ай, баламысың деген. Ла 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 ла. Түсінбегенім қандай жақсы. Ла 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 ла. Сайсасың ба? Кім мақта көрейік. Сенімен жарысыпты дегенше. Сайыс пай жеңіліпті десін. Не қалайсың, бәрін берем. Шын айтасың ба? Біз тотығыздармыз. Жанымды түсінетін кімдер бар? Мені дала дүскен құлазыған тотығыз еді. Рахаттанып жүрсем екен үрпекте. Өмір алда жақсылыққа сенемін. Қой, шаруам түстейін. Моти? Тойдың ба? Бастай қал. Сайысқысы келген сен, сен баста. Deep
Мен жеңдім. Біз тотығыздармыз. Тақтайда қолты көрген үрпекті мен еркемін. Ерке тотай дейдік мен бар жұмысым. Дәл алды мазрам құл. Себебі менің... Қандай ұйқасы айтсам болады екені? Өй, қысқасы! Үрпекпін мен, тентекпін мен. Иә, сен жеңдің. Қарын тоқ, уайым жоқ. Мен кеттім. Моти, анау менің тамағым далдап ішіп кетті.